semua, Assalamualaikum. Selamat berjumpa lagi di channel Teacher Dia. Perkongsian saya pada kali ini adalah mengenai tips cepat mendapatkan 4.000 jam tonton tidak sampai 1 tahun. Nak tahu caranya? Jom kita saksikan video ini. Semua, tips yang pertama untuk mendapatkan 4.000 jam tonton tidak sampai 1 tahun adalah, yang pertama sekali adalah niat. Anda perlu berniat ataupun simpan dalam hati yang aku ingin menjadi seorang YouTuber, benar-benar ingin menjadi seorang YouTuber, dan simpanlah niat itu sebagai azam kepada diri kita yang kita bersungguh-sungguh untuk menjadi seorang YouTuber. Baiklah, saya ceritakan pengalaman saya sendiri. Pada mulanya saya pun menjadi seorang YouTuber ni cuma kerana pertama sekali untuk hiburan semata-mata. Ya, saya tidak ada simpan niat sama sekali untuk menjadi seorang YouTuber, tidak ada sama sekali. Pada tahun itu 2011, channel yang saya buka ini, ya, saya buka dah lama, tapi saya cuma upload lagu-lagu, video muzik, lirik, lagu-lagu yang saya gemari ke dalam YouTube, dan juga beberapa aktiviti program sekolah yang saya sertai dengan murid-murid. Boleh dikatakan pada masa itu saya betul tidak ada niat untuk menjadi seorang YouTuber, content creator, tidak ada. Ya, saya cuma untuk hiburan sendiri, dan juga video tu saya ingat senang nak simpan, sebab di dalam YouTube asal kita ada internet memang kita akan dapat menonton di mana sahaja video-video kita itu, dan berapa lama pun dia disimpan di sana. Ya, pada tahun 2014 saya ada upload juga beberapa video lagu. Saya fikirlah pada masa itu, daripada saya simpan dalam laptop, dalam handphone, ya, video muzik yang saya buat tu, lebih baik saya simpan di channel saya di YouTube. Tidaklah pernah terniat saya untuk betul-betul lah, ya, menjaga channel saya ni hingga berjaya ataupun dapatlah menjadi seorang content creator di YouTube. Pada masa itu jumlah subscriber saya cuma 570, iaitu pada bulan Jun yang terakhir, masih lagi kekal 500 lebih subscriber tu pun entah datang dari mana. Saya pun tidak pernah ambil kisah, saya pun tidak pernah ambil tahu, dan video saya tu ada orang tonton ke tidak ada orang tonton pun saya tidak pernah ambil tahu. Jadi disingkatkan cerita, memang betul-betul saya tidak ada niat. Jadi kesimpulannya di sini, jika Anda betul-betul ingin menjadi seorang YouTuber, Anda harus mempunyai niat. Pasang niat dan jangan buang masa. Jangan jadi seperti saya yang lama membiarkan channel saya ni seolah-olah tidak ada penghuni, dan saya tidak ada terniat langsung untuk membangun channel YouTube saya ni. Pada masa sekarang pun memang saya tidaklah juga sampai berniat betul-betul menjadi seorang YouTuber, tapi saya buat ni semua secara serius lah, ya, tidak lagi main-main, dan setiap hari ada sahaja konten yang ingin saya sampaikan kepada
subscriber saya. Jadi saya berharap orang yang subscribe saya tu tidak merasa rugi kerana konten yang saya hidangkan adalah bermanfaat. Jika kita betul-betul ingin menjadi seorang YouTuber, content creator, kita perlu pasang niat dan berusaha bersungguh-sungguh menjadi seorang YouTuber. Baiklah, tips yang kedua adalah pelajari. Anda perlu mempelajari ataupun mencari selok-belok, mencari informasi bagaimana hendak menjadi seorang YouTuber. Contohnya, diri saya sendiri. Saya pun mula-mula masa buat channel ni, memang saya satu, dahlah saya tak pasang niat. Kedua, saya pun tidak terfikir nak mencari informasi yang betul mengenai cara-cara membuat channel. Ya, saya tidak tahu apa itu YouTube Studio. Saya tahu saya buka, saya upload video. Banyak lagi sebenarnya perkara lain yang perlu kita ambil ataupun perlu kita perhatikan semasa kita nak upload video. Sebagai seorang YouTuber ataupun content creator, kita kena belajar. Adalah kunci, ya, kunci kepada kejayaan dan permulaan. Ini bukan cara-cara curang yang saya ajar kepada anda. Tips ni bukannya cara-cara yang ingin cepat orang view video kita, ya, cepat orang subscribe kita. Bukan, tapi cara-cara ini kalau anda ikut betul-betul, memang insya-Allah, ya. Saya tidak dapat jamin sebab saya pun manusia biasa. Saya pun belum lagi walaupun saya telah dimonetize, saya belum lagi mendapat penghasilan lah daripada video-video saya di YouTube. Tapi itu saya tidak ambil kisah sangat, ya, sebab tujuan saya tadi ni sebab saya sendiri pun bekerja dan masa saya pun terhad, jadi saya kena fahamlah, ya, situasi itu memang saya pun menguruskan keluarga juga, jadi agak terhad. Masa hujung minggu macam beginilah baru saya dapat membuat video-video, ya. Masa yang terhad tu pada hari-hari biasa tu pun saya tengok video yang ingin saya pelajari mengenai YouTuber. Saya lah, walaupun saya dah lama ada channel, tapi boleh dikira sebagai YouTuber pemula sebab banyak info ataupun apa-apa sahaja mengenai YouTube ni memang saya tak tahu apa-apa. Saya memang ada kawan-kawan YouTube yang sama-sama mula, ada juga yang macam saya yang dah lama ada channel tapi tak tahu nak buat apa. Dan kami ada berbincang lah, ya, bagaimana cara kita nak buat upload video yang bagus, apa tipsnya, apa dia copyright claim, itu semua kami bincang lah, ya. Macam mana kalau kita nak komen, okey, semualah bahagian teknikal tu memang saya bincangkan dengan rakan-rakan. Itu satu. Kedua, saya pun mencari, saya banyak menonton video-video YouTuber yang telah berjaya, semata yang di negara kita ni rasanya masih kurang yang ingin berkongsi begini. Tapi saya ambil mana yang baik tu dari negara jiran kita, mana mereka yang muda-muda lagi pun dah berpasang niat, ya, ingin bercita-cita menjadi seorang YouTuber. Dan yang saya tengok, kalau yang satu keluarga tu, dia dari mak, ayah, anak-anak dia, adik-beradik dia, semuanya YouTuber. Semuanya ada channel sendiri, semuanya ada buat jadi content creator. Jadi kenapa kita di Malaysia ni tak nak jadi begitu? Cuma sebilangan orang yang dah top, orang yang apa ni, yang sudah ada nama, yang sudah terkenal, itu yang nak buat YouTube. YouTube ni luas, bukan cuma orang yang ternama, orang yang ada apa ni, contohnya artis lah, artis contohnya nak buat channel YouTube mesti meletup. Yalah, itu kita dah tahu kan. Tapi tiada orang yang boleh menghalang sesiapa sahaja untuk buka channel YouTube.
Ya, yang penting kita tahu apa dia syarat-syarat ataupun apa yang perlu sebagai seorang YouTuber pemula, ya, yang mula-mula nak jadi YouTuber, nak jadi content creator, apa yang perlu kita jaga dan apa yang perlu kita buat. Itu yang kita kena pelajari. Ya. Jadi fahami betul-betul, cari info, cari maklumat, ya. Di YouTube ni luas, ya, bidang ilmunya memang betul-betul luas. Kita boleh tengok siapa saja dan apa yang kita tengok pun orang pun tak tahu. Contohnya lah, anda tengok video saya pada hari ini pun, saya pun tak tahu siapa yang tengok, siapa yang like, kecuali anda komen. Itu saja, baru saya tahu. Jadi kalau anda rasa, janganlah tengok dia punya video, nanti dia tahu pula saya tengok videonya. Tidak, sebenarnya saya tak tahu siapa yang tengok. Baiklah. Tips yang ketiga adalah anda haruslah rajin upload video, ya. Buatlah video yang durasi lebih panjang sedikit, ya. Janganlah terlalu singkat, jangan juga terlalu panjang, ya. Bersederhanalah, cuma rajin. Bila anda rajin upload video, orang pun ada yang tengok lagi video anda, kan? Tidaklah tengok 1-2 video saja. Jadi setiap minggu, sekurang-kurangnya seminggu sekali anda ada upload video yang terbaru. Jadi nampak channel kita tu sehat. Ada juga orang boleh tengok, ya. Subscriber yang lama pun boleh datang tengok balik. Video sedikit, jadi nampaknya kita macam tidak bersungguh-sungguh sebagai seorang YouTuber. Nampak channel kita pun macam hambar, ya, tidak ada perubahan, tidak, itu saja video dia, ya. Okey, baik. Apakah dia durasi video yang paling baik lah, ya, apabila kita buat dan simpan di YouTube? Yang pertama sekali adalah paling sedikit 5 minit, ya. Paling sedikit, sebaik-baiknya lah 5 minit, durasi 5 minit. Dan yang sederhana adalah 10 minit. 10 minit adalah durasi video yang sederhana. Manakala yang paling panjang, sebaik-baiknya adalah 15 minit, ya. 15 minit. Tapi kalau lebih itu terpulanglah, ya, tidak dapat juga kita kira betul-betul kan video itu tu. Tapi itulah yang paling kurang, paling minimal 5 minit adalah sebaik-baik video, ya. Okey. Bila anda rajin upload video, ya, jadi ini berkaitan juga pada tips yang keempat, ya, yaitu buatlah video durasi yang telah saya nyatakan tadi, yaitu 5, 10, 15, ya. Ingat itu sahaja kuncinya. Jadi bila ada kita pelbagaikan video kita, contohnya lah bila orang tengok yang durasi 4 minit, 5 minit tu tadi tanpa skip, dah berapa kita dapat situ. Dan juga bayangkan kalau kita upload video yang berdurasi 15 minit, kita dapat kekalkan orang menonton sehingga selesai, ya. 15 minit video kita tu berapa kita dapat, ya. Anda tahu kan cara kiraan 4,000 jam tayang tu, maksudnya 4,000 jam. Contohnya jika kita ada video yang berdurasi 60 minit ataupun 1 jam 60 minit, ya, ada 4,000 orang tonton. 1,000 orang tonton darab dengan 60 minit tadi, ya, 60 minit tadi kita dapat 240,000 jam, minit, 240,000 minit. Jadi bersamaan dengan 4,000 jam, ya. Dan bayangkan juga bila kita rajin upload video, contohlah dalam satu video kita tu orang tonton 1 minit, 1 minit sahaja. Tapi berulang kali lah contohnya. Jadi orang ni pun kadang-kadang ada yang datang tengok balik-balik, kan. Ada yang tengok sekejap, ada yang 2 minit, ada yang. Tapi bayangkan saja 1 minit,
ya, seramai 240.000 orang menonton berulang-ulang pun sama juga kita akan dapat. Tapi bayangkanlah kalau itu, bayangkan saja kalau ada yang menonton. Contohlah ya, ini pengalaman saya sendiri. Video musik yang saya upload tuh pada tahun 2014 ya. Masa saya upload, saya pun tidak tahu ya ada 4.000 jam tayang, 1.000 subscriber untuk monetize nih ya. Saya pun tidak terpikir tuh semua tuh. Jadi video musik tuh mampu mengekalkan selama 6 tahun ya. Orang view masih sehingga sekarang nih masih ada viewernya ya. Pasti kenapalah, mungkin minat dengan video musik yang saya buat ataupun konten yang saya buat pada masa sekarang ni. Saya banyak membuat tutorial dan tips bagaimana menjadi seorang YouTuber, sebab berdasarkan pengalaman saya sendiri, bukan saya kerana ikut-ikut orang ya. Jadi video musik tu saya cuma berdurasi 4 minit lebih, tapi yang tonton dalam 300 lebih ribu, 384.000 lebih kurang begitu ya, dalam masa 6 tahun. Itu dalam masa 6 tahun, terlalu lama lah pula kan. Saya pun tidak tahu tahun bila, tapi dalam tahun ini saja pun masih ada orang view lagi. Pada masa saya mencapai 1.000 subscriber, yaitu yang saya buat channel saya tu, saya mula buat pada awal bulan Julai. Awal Julai saya dah dapat, maksud saya dalam pertengahan bulan Jun saya dapat 1.000 ya. Maknanya saya dapat cari 500 subscriber untuk tambahan kepada 500 yang memang sedia ada tu. Dan tapi memang telah mencapai, YouTube dah bagi tahu cuma di bahagian yang subscriber tu saja yang tidak mencukupi 1.000 orang. Cuma yang jam tayang memang dah awal-awal lagi cukup 4.000 jam tayang ya. Jadi saya dapat andaikan bahawa video musik yang saya upload tu ya, sebab saya bukan video musik saja, ada juga aktiviti sekolah, ada juga aktiviti pandu putri ya. Jadi saya beranggapan orang yang view tu pun berulang-ulang kali, dan mungkin juga orang-orang lain dapat menarik bunyi motor. Ya, jadi itulah perkongsian saya mengenai tips yang keempat tadi, membuat video yang dianggap bersesuaian lah ya, bersesuaian. Jadi kalaulah sekiranya kita ada banyak video yang kita hidangkan di channel kita tu, yang banyak video, banyak pilihan video, mungkin ada di antara video-video kita ni walaupun panjang macam mana ya, orang masih boleh masih nak tonton lagi video kita tu walau panjang macam mana pun. Contohnya lah, saya ni kan buat bercakap kan, walaupun dalam bahasa Sabah, caranya buat saja video. Kalau kita sungguh-sungguh, insyaAllah memang cepat, tidak sampai 1 tahun. Sebab pengiraan untuk 4.000 jam tayang ini adalah untuk 1 tahun. Macam saya, channel saya dah lama, dia kira 1 tahun sahaja sebelum yang saya kena dapat monetize tu ya. 26 Jun kalau tidak silap saya lah.